Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 taríke Nobembor 2024, bicí baror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arobi Ecen hóboror surhí ókkol. Mog bagiye Arkanottú Ruáingga ókkolóre niyolai dibolla noya torika ókkol estemal gorér. Bangladecór refuzi kemot dhahait ókkole maramari diyé dé héçe dui zon Ruáingga zohóm faiyé. Mog bagiye aró ekbar Mongdur Nakaga 5 lombóroré hámela goittó zai larái córgua Ruáingga ókkolór sogót mazé gúm nái. Boidecór hóboror surhí. Hezbolla gurufe Israilor hefazoti ministrir ofisot mazé hámela goijjé. Hóboror húlasa. Arkan Busidong toónottú Ruáingga ókkolóre atongbaadi Mog bagiye garí loiyóre Mongdu aní Darguafarar úkkatá có miliyóre hítara dol bani surkar rasta baiyóre Ruáingga ókkolóre Bangladecót mazé foóñsai dedde híyan zana giyé. Nobembor mácor cúrut lótiyóre Busidong toónottú Ruáinggar gura fuain, maiya fuain ar burá manúic có 300 zon Ruáinggattú atongbaadi Mog bagiye zon foti 20 lák thiañ dóre loiyóre Toita Sórkodda bilor kemot mazé rakí Feramfuru ar Darguafarar Ruáingga ókkol loiyóre mili atongbaadi Mog bagiye adom biyari dalali ham hísafe raábar boniyóre Ruáingga ókkolóre Bangladecót mazé far gorái dedde híyan zana giyé. Mongdúr mazé atongbaadi Mog bagiye só zon maincóre dalal hísafe zimma diyé. Ruáingga hísafe hítare nam nodóribolla mana goijjé. Busidongottú atongbaadi Mog bagiye 20 lák thiañ dóre loiyóre garí loiyóre Mongdu aní e Ruáingga dalal híinor átot mazé gosái dedde híyan zana giyé. Ruáingga híine atongbaadi Mog bagittú gáñçor dhak loiyóre Ruáingga ókkolóre oinno decót mazé foóñsai der bóli hítarar gáñçottu aiccé dé Ruáingga ekzone hoiyé dé zana giyé. Atongbaadi Mog bagiye bekanuni Ruáingga ókkolóre dóri loi zai zulúm gorónor zoriya decór nojuwan ókkol dhoore oinno decót mazé niyoli zaibou góilla mojbur ói giyói bóli Ruáingga ekzone hoiyé dé zana giyé. Goto Nobembor mácor 11 tarík dinor 2 baze Bangladecór Ruáingga rifuzi kemp 7 lomborot mazé Kutufalong TV tawaror dhake Blok F1 mazé táke dé Ruáinggar gór guccí uggúare dhahait ókkole maramari diyé dé thaimot mazé át bacca beçi uggúa ar burá manúic ekzon zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Zohóm faiyé dé hítara óilde Umir Ahámmod, boc óiye dé 65 bosór, ar ekzon óiye dé Formina, boc óiye dé 30 bosór. Dhahait ókkole hoiyé dé modin e dhahait guruf híine fiskol uggúa loiyóre oinno uggúa ducmonoré maredde thaimot mazé ducmon híba Mir Ahámmodor góror háñcot mazé góli accíl. Hé manúic híbaré guli maredde héçe e burá manúic duní zonor gaat mazé foriyóre zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Zohóm faiyé dé burá beçi ar burá manúic e duní zonoré Kutufalong 7 lombor kemor dhake asé dé MSF hospitalot mazé dabai goré dé híyan zana giyé. Zohóm faiyé dé gór guccittú Mir Ahámmodor fua uggúare Abdul Halim gurufe dóri loi zai APBn fulicoré gosái diyé dé 3 mác lóti óiye dé híyan zana giyé. Mir Ahámmodor fua híbaré Abdul Halim gurufot mazé gólibolla hoiyé dé thaimot mazé híbar fuaye nogóliyum hoiyóre inkar goijjé dé hétolla guli maijjé bóli dhahaitor maincé hoiyé dé zana giyé. Bangladecór Ruáingga rifuzi kemot mazé átiyari gurufe gurufe maramari di am pablik ókkol mori zargói bóli Bangladecór Ruáingga rifuzi kemottú murubbi ekzone hoiyé dé zana giyé. E dhahait guruf iínor guli maramari, maincór gór dhahaiti gorá, endilla ocánti iínor zoriya Ruáingga rifuzi kemot mazé manúic ókkolóttu gúmot dani za noforer bóli Ruáingga rifuzi kemottú Ruáingga ekzone hoiyé dé zana giyé. Mog bagi ókkole larái cúru goijjé dé ek bosór óiye hoiyóre aró ekbar Nobembor mácor 13 taríkor din onumanik raitor 3 baze Mondur Haindafarar Thema Nakaga 5 lombóroré atongbaadi Mog bagiye kobza goríbar acá loiyóre Themar sairó dhákottú gíri hámela goittó giyé dé héçe militeri kounsir nebiye jet pilin loi aró dhoóñr átiyar ókkol maronor zoriya atongbaadi Mog bagir dhoóñr lidar ókkol mori giyói. aró kessú gáil óigiyoi, ar kessú accíl de híine nofariyóre, hímmote borái nofariyóre wafes dáigiyoi de zana giyé. Mog bagi ókkole bicí dhoóñr átiyar ókkol maijjé ar dóla bótha loiyóre muúmikká zaibolla cectha goilleyó militeri kounsir jet pilin loiyóre bumbari gorónor zoriya atonkbadi Mog bagi ókkolóttu ar muúmikká zaibolla hímmote nodi wafes aáigiyoi de híyan zana giyé. Nobembor mácor 13 tarikor din 8 baze 40 minitor mazé militeri kounsiye 3 Mail, Sasifara, Zulafara, 4 Mail aró zaga ókkolor mazé 500 hañsahasí bumbari goijjé. Militeri kounsiye bumbari goijjé de híin dekíyore Rohingya ókkolóttu foranor mazé faní nuaccíl, aró dunú sogór mazé gúm nuaccíl bóli elakar Rohingya ókkole hoiyé de zana giyé. Militeri kounsiye maijjé de mara motafek hodúggun Mog bagi morigiyói de híyan hoité mockil óiye bóli Laracor Rohingya ekzone hoiyé de zana giyé. Ar atonkbadi Mog bagiye ze zagat larái óibo ók, Rohingyar nojuwan ókkolóre kessú kessú muúntu de de híyanor zoriya Rohingya ókkoló moijjé fán lager bóli Rohingya ekzone hoiyé de zana giyé. Boidecór hóbor. Israilor Tel Aviv tounor mazé Israilor hefazoti ministri ofisot foóila bar dron hámela goijjé bóli Hezbollar gurufe hoiyé de zana giyé. Lebanonor dahit Aramon farar hókumotor ofisor dhake Israile hámela gorí sózon manúic mari félaiyé, aró 15 zon manúic zohóm faiyé bóli Lebanonor sehíti edaraye hoiyé de zana giyé. Israile Gazzare gíri rakí uttor Gazzat góliyore insáni modot ókkol di failleyó ehón foijjonto Israilor larái zari asé bóli koumi sómagaye hoiyé de zana giyé. Gazzat Israile larái gorí 43,712 zon Folostini mari félaiyé, aró 1,03,258 zon Folostini zohóm faiyé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Oktobor 2023 lóti 1139 zon mari félaiyé de asé, aró 200 zonor uore dóri logiyói de asé. Aijjar hás hóbor iyé de eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.